Jabada tabiu Egi dharma chen bagi he isor Egi avanandana hakna eibu pottha hanbire Eibu chanbiu amasung Eina hai jabada tabiu Hemigi machani pasa Kaya ko'y naigi tikinggan bu'i kaibada untok kadage Kaya ko'y nanako'y naremba pamdu na minambat hidu na laygadage Isorning bami adu Jehovah na masamak kiyo'y natambikre Hai bakhangu Jehovah da kaujabada mahakna tabigani Sao adubu paptau ganu Nahaki pamung dahiptu na nasagit hamoy dawakal tau Aduga tumin nalayu Dharma chen bagirat putsing kachaw Jehovah da nahaki chetna tha jabathammu mikaya na hai kananai khoida phaba uhan gadage He Jehovah nahaki mai thongi manganadu ei khoida ngan hanbiu ei gi thamoi nungda nahak na harao hanbire Jagani amasung tung jagani maram dihe Jehovah nahaktana eibu asoy agam leitana thambire